Hello, good morning guys. Welcome back to our new video. Welcome back to our channel ne. Sobke swagat kuri ase ne. Aro notun video te welcome kuri ase. Moi morning morning uthise. Aru apni khan ke, ye dekho amazing view, but mera camera acha nahi hai bhai, magar view tu, view iman bhal ase de. Hoile bi moi la camera bhai biya howa karne ase. Apni khan modot kuri, morom kurise koile camera bi bhal ahi jabo, sob bhal ahi jabo de. Ami to sema ase de. Vlogging. So, good morning guys, and sobke aro swagat kuri ase. Welcome kuri ase. To aji moi uthise, dukan khulise, aro etia moi hawa khai ase. Hoile bi moi la phone ahi ase. Hoile bi eku nohoi. Phone ahile bi moi vlog kuri thakibo. To apni khan ke bi bhal din hobo nimite pratna kuri ase. And aji tu ami la bazar bishi biya hobo nishina ase, kyunki amar bhai khan dumper driver khan iman nai, aro khula khula rakhise hoile bi customer iman nathakibo nishina ase. Piche te din te kinika hobo sabo. Aro etu hi ase, moi la bacha khan bi aji tu tahan la Sunday school picnic ase, to jabo koi ase. Etu hi plan ase. Aro plan tu ki ki ulabo, family man ase. To plan tu ulai thakibo, to apni khan ke bi dikhai thakibo na. Thik hai. To let's go. And video last tak sai dibi, morom pura de. Last tak sabi de. Nahole nohobo de. So. Bye. Bye. Enjoy. Kote ja ase? Sunday school te ja ase. Sunday school la picnic te to guys, etia olop kiba hoise, to moi bacha khan ke loi jai kena tahan la picnic ke charibole ase. Ha? Ya. Chalo. Aji tu dukan te bohi thakise, hoile bi sabi tu iman bhal para biryani banai kena khai ase. Oi, ki khai ase? Ki khai ase? Pokora. Pokora khai ase to. Aro sabi tu ekdum cha bi special, special cha. Customer tu ekta duita ase. Aro etu moi ase. Ekdum khatarnak. Halat bishi biya ase. Bazar bishi biya howa para na. Ekdum biya ase hoile bi upai nai. Dukan tu khulibo lage. Nakhulile tu eku nai. Kuribo lage. Aru etu ase. Etu duita chokra ki kotha kuri ase ki jane. Pakla la kotha kuri ase de, vlog manu khan sai di. And moi la bacha khan ke lobole jabole ase. Aru olop thanda hoi jaise, din te bishi gorom thakise. Matlab thanda tu iman nai, morning aru sham te olop thanda ase. Kal tu din te as usual ekdum thanda din ahise na, na bi nohoi. Te tak bi half pant aru T-shirt ekla pini na bohibo pare. Etu ase. Halat sham la halat de. Etu sham la halat etu ase. Chalo, chalo. Etia jai ase, manu khan ke lobole. Cigar nohoi de, pan kha ase de. Moja he moja sabi da. Ekdam sundor ase. Oi, hawa nishina urai ase Nagaland la gari khan toh na. Ami toh sabse piche hobo. Gari hoile bi bike hoile bi moi toh sabse piche hobo. Sob bi aste na cholai. National highway te toh. Om morom pura. Olop din aro family logote bohibo mon ase, gari aste para cholabi, sati bhai khan, dada khan, uncle khan, sahab khan. Moi sob moi ke par kuribo. Auto hoile bi ekdum tortoise auto ase. Gari sob moi ke par kuribole ase. Aste jaile bi ghor punchibo. Fast jaile tu ghor punchibo na, upor te punchibo najane na. To pura bhal to aste jaile bhal. Mala dream car etu para lobo to Kia showroom te na. Dream car mala gari tu moi paisa bishi pam chile na. Ya winter la tankha rukhi thakise, winter la tankha to pa nai. Summer tankha paile lobo gari to na. To apni khan bi support kuri thakibi. Aro support kuri kiman kuri ase aro kuribi. Ami la video to share kuri dibi de. To guys, moi etia sob moi la saman vaman packing hoi jaise. Sabi to, etia age la dukan bi sob bon kuri dise. Khali etu side la khuli kena ase. Hoile bi manu hi nai sabi to. Manu ekta bi nai, gari tu chuli ase. Hoile manu highway te manu nai na. Etu para olop mon dukh hoi ase. Bon kuribo na ki, kuribo na ki bhabna kuri kuri na etia bishi adha ghanta para bon kuribo na ki, bon kuribo na ki, manu ahibo na ki, manu ahibo na ki koi kena rukhi ase, hoile bi nahe manu ekta bi. Upai nai, etia bon kuribo lagibo. Aro guys, ami, moi la channel tu especially moi la family ki kure, ki kure tu dikhabo karne ase. Etu para apni khan morom para apni khan bi bhal na, oi, moi jane etia tak tu moi la content tu iman smooth hua nai. Hoile para tak smooth kuri kena apni khan ke dibo. Aru para tak kiman bhal labo, iman vlog kuribo try kuribo. Hoile bi, as you guys know, bishi manu jani thakibo, charta, by chance charta bacha ke bi loi kena jaise koile to hoise. Phone chubole bi time napai, ekjon ke dhori thakibo to etia bishi taratari la season ase ami la na bacha la to. To etu para ase. To etia olop bohibo aro bon kuribo. Bon kuri na moi la bacha khan, chokra khan ki hoi ase? Moi la chokri duijon tu bishi thakise hola, aji tahan picnic jaise na, to ghumai thakibo pare. Karne moi etia bishi deri ja ase. Morning te dikhe, aro rati te dikhe, din te tahan ketiaba ketiaba ahe moi ke kiba kibi mangibole na, to etu hi ase. To chalo, ami etia olop bohi kena bon kuribo, bon kuri kena jabo ghor te. Bacha khan kine ase sai sabo, aro etu piche te video end kuribo de. To etu para last tak sabi de aro de. Bishi rati hoise, hoile moi etia bon kuri na jai ase. 9 hoise. To ghor te jabo. Aro bacha khan ki kuri ase, to dikhai dibo. Bishi rati hoise aro moi la camera quality iman bhal nai. Hoile bi morom para para tak try kuribo. Morom para khibi de. Chokra khan, chokri khan ghumai ase na ki kuri ase sabo. Staff khan la colony we. Bishi andhera ase, dikhabole naparibo. Guys, moi etia ghor punchise, aro moi la bacha tu moi ahi ase koina jani jaise. Aro sabi toh, moi la chokra tu sweater hi napukhibo. How, how? Nama, nama. Taba, taba. Tai la gari tu sabi toh. To sabi toh, moi la bacha khan, aro moi la maiki la dangor ama bi ahi kena ase. Moi la chokri tu sabi toh, najabi koi kena. And halat, moi koise na, moi la chokri etu tu, tai tu bishi thaki jaise na, etu para ghumai jaise sabi toh. Oi, iman bhal para ghumai ase. How? Toi naghumabo etia? Ha? Tai tu TV sai ase. Kuya. Oi! Eku kya hai? Etu ki ase? Oi, etu tu bishi khatra ase toh. Aro moi la maiki tu tai la ama la ghor te jaise koise. Tai tu etia ahi jabo. Etia ahibole ase. To upai nai, moi ke rukhi thakise. To tai bi etia ahi jabo. And moi bi etia rest kuri lobo, wash up kuribo. Aro etu piche te ghumai jabo. Bhat khai sa, bhat sat khai na ghumai jabo. Aro etia tu moi la, oi, etia sabi toh. Etia sabi la juwe. Oi, tai tu naghumai kena moi ke rukhi ase toh. Tai tu moi naha tak tu, moi naha tak ghumabole bi nohoi. Kiman kiman thakile bi. To enia ase. Moi ke enia berai thake. To moi bi wash up kuri lobo. To guys, video aji la tu iman tak hi ase. Apni khan thank you last tak sai dia karne. Aro log kuribo notun video te. Kali ki ki hoile bi ekbar dikhai dibo apni khan ke. Aro moi para tak daily vlog kuribole try kuribo. Aro apni khan bi morom dikhai dibi. Etu para. To till then, good night, take care, and I love you guys. Bye bye.